แล้วเราก็ต้องจัดการกับข้อมูลโดยการเซฟ URL ไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อว่าเราจะต้องกลับมาค้นเหมือนกับเราไม่ได้ลงพักสนามแต่เราอยู่ในห้องสมุดด้วยลงพักสนามด้วยในโลกของความรู้เนี่ยมันก็ขยับขยายไปมากมายจนกระทั่งมีการตั้งคำถามกับสิ่งที่เรานิยามว่ามันเป็นความจริงเนี่ยว่ามันมีความจริงอยู่อันเดียวหรือว่ามันมีความจริงอยู่มากกว่าที่เราจะยอมรับในปัจจุบันนะครับงั้นถ้าจะพูดไปโลกของศิลปศาสตร์ศิลปวิทยาการมันก็นับวันยิ่งขยายตัวกว้างขวางลุ่มลึกแล้วก็สลับซับซ้อนกันมากขึ้นทีนี้ในความสลับซับซ้อนที่มีอยู่เนี่ยทีมอิงโกเนี่ยนักวิทยาคนสำคัญเขาก็ได้เขียนบทความไว้บทหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะเขาบอกว่าในโลกวิชาการที่มันเชื่อมโยงสลับซับซ้อนอะไรกันมากมายอย่างนี้เนี่ยนักมนุษยวิทยาหรือว่าสกอล่านักวิชาการเนี่ยเขาเป็นยังไงฮะเขาเป็นยังไงทีมอิงโกเขาก็เปรียบเทียบว่านักวิชาการหรือสกอล่าเนี่ยก็เปรียบเสมือนลานะครับลาเนี่ยมันไม่รีบนะมันก็ไปของมันแต่มันอึดมันก็ทนมันก็ดื้อใช้ได้มันก็ก้มหน้าก้มตาเดินเส้นทางจะยากขนาดไหนก็ก้มหน้าก้มตาไปเรื่อยนะเพื่อที่จะไปให้ถึงที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ไม่รีบร้อนด้วยแล้วเราจะไปรีบร้อนมากก็ไม่ได้เราแม้ว่าเราจะไม่รีบร้อนแต่เราก็มีความหวังบางอย่างนะครับถึงแม้ว่าความหวังนั้นมันจะอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนอะไรเลยแต่เราก็ยังคงก้มหน้าก้มตาใช้เวลาศึกษาเขียนงานสร้างสรรค์งานขึ้นมาเพื่อที่จะค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามมันไปแล้วในระหว่างที่ติดตามมันไปนั้นนะก็ค้นพบตัวเราเองด้วยซึ่งผมคิดว่าในโลกวิชาการที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนที่ศิลปศาสตร์ต่างๆก็ข้ามศาสตร์มากมายความรู้ที่ต้องแสวงหาก็เยอะเราก็จำเป็นที่ต้องมีวิธีคิดอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าความหวังแบบที่ทีมอิงโกพูดถึงแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งในการพาเราเดินทางไปในโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลใบนี้นะครับทีนี้ในทางมนุษยวิทยาเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องความหวังกันเท่าไหร่ส่วนหนึ่งเพราะว่านักมนุษยวิทยาเนี่ยจะศึกษาอดีตครับเราไปศึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราไปในชุมชนเราไปในหมู่บ้านเราเข้าไปในชีวิตผู้คนไปสังเกตไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาไปสังเกตพิธีกรรมต่างๆมันก็เป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็ไปจดจำบันทึกเขียนเรื่องราวของเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งถ้าเป็นบทความภาษาอังกฤษเนี่ยเรื่องราวที่นักวิทยาเขียนก็มักจะเป็น past tense ทั้งนั้นนะครับก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเอาข้อจริงเนี่ยมีคนก็บอกว่าที่เราเขียนเรื่องราวของชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันเป็นวิธีการที่นักมนุษยวิทยาเนี่ยได้สร้างความเป็นอื่นให้กับคนในท้องถิ่นโดยที่เขาไม่ได้อยู่ร่วมการละสมัยเดียวกันกับเรางั้นเขาจึงเป็นวัตถุแห่งอดีตเป็นวัตถุของการศึกษาของนักมนุษยวิทยาได้แล้วเราก็ได้แช่แข็งเขาไว้ในภาพอดีตที่เราได้ไปศึกษาแล้วก็เขียนพรรณนามันขึ้นผมคิดว่างานศิลปะก็อาจจะคล้ายกันนะครับเราไปพบไปเห็นได้แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามีภาพความประทับใจหรือว่ามีเรื่องราวที่จะบอกเล่าเราก็จะเอามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะแต่ว่าแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาก็ไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่กับเรื่องราวในอดีตมากนักแล้วนะครับมันมีความพยายามที่จะมาศึกษาเรื่องความหวังของมนุษย์โดยก็ถือกันว่าความหวังเนี่ยมันเป็นอนาคตที่มันทำงานอยู่ในเวลาของปัจจุบันนะครับมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ามันทำงานอยู่กับเราในปัจจุบันนี้แหละนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
เอาข้อจริงเราอาจจะคิดว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้นเราถึงได้หวังถ้ามันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเราไม่ต้องหวังหรอกมันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มนุษย์มีความหวังเนี่ยมันเป็นความหวังอยู่บนความไม่แน่นอนซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่เรามีความหวังเพราะว่ามันเป็นไปได้แล้วมีชีวิตอยู่กับความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ที่เปิดเผยตัวมันเองขึ้นมากมายเหมือนอย่างที่ดีลูสพูดถึงอนาคตกับปัจจุบันที่มาบรรจบกันไม่ได้เป็นเส้นตรงขนาดนั้นแต่ว่าปัจจุบันเป็นช่วงขณะที่ฉากทัศน์ต่างๆในอนาคตสามารถที่ปรากฏเป็นจริงได้เมื่อมันเปิดเผยความเป็นไปได้หลากหลายของตัวมันขึ้นมาทีนี้ในแง่หนึ่งเนี่ยการศึกษาเรื่องความหวังเนี่ยมันจึงเป็นความพยายามที่จะทำความเข้าใจว่ามนุษย์เผชิญหน้าความไม่แน่นอนยังไงแล้วก็ความหวังเนี่ยมันพามนุษย์ไปเผชิญกับเรื่องราวต่างๆยังไงบางคนก็อย่างเช่นอัปดูรายก็เขียนว่า one hopes one waits เราหวังเราก็เลยรอไม่ลงมือทำสักทีซึ่งอันนี้อาจจะมีความเห็นต่างกันออกไปก็ได้นะครับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยความหวังของเราเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นจากการลงมือทำมากกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ว่าภาวะวิทยาความหวังเนี่ยมันดำรงอยู่แยกขาดจากปฏิบัติการของมนุษย์หรือว่ามันดำรงอยู่ร่วมกันกับการลงมือกระทำความหวังเป็นสิ่งที่เรา enacted reality หรือว่ามันเป็น reality out there อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องถามต่อไปในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ผมพูดว่าเราสร้างสรรค์งานขึ้นจากสิ่งที่เราไปพบไปเห็นนักมนุษยก็เช่นเดียวกันไม่ได้สนใจเรื่องอนาคตก็ไปสนใจเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นความเข้าใจความรู้สึกที่เราไปทำงานภาคสนามแล้วก็เอามาเขียนกันขึ้นมาไม่ได้มองไปสู่อนาคตหรอกว่าสิ่งที่เราทำขึ้นเนี่ยมันมีความหมายยังไงต่อไปในอนาคตสักเท่าไหร่ผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องภาพวาดชิ้นหนึ่งของท่านอังคารกัลยาณพงศ์ที่วิทยาลัยพยาบาลจังหวัดสระบุรีนะครับในสมัยโน้นเนี่ยคุณหมอบรรลุศิริพานิชซึ่งท่านก็ถูกส่งไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่สระบุรีก็ได้สร้างตึกขึ้นมาตึกหนึ่งครับเป็นตึกของวิทยาลัยพยาบาลแล้วก็ที่ผนังด้านหลังของตึกเนี้ยห้องประชุมใหญ่ก็เป็นผนังว่างๆอยู่อันหนึ่งอาจารย์หมอบรรลุแกก็คิดว่าน่าจะหาคนมาวาดศิลปะสักชิ้นหนึ่งที่ด้านหลังของห้องประชุมนี้นะก็เลยไปเชิญท่านอังคารซึ่งในสมัยนั้นก็ยังเป็นศิลปินหนุ่มนะยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับก็ไปเชิญมาผมก็ถามอาจารย์บรรลุว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกเชิญท่านอังคารอาจารย์บอกว่าก็ไปเปิดดูหนังสือศิลปะต่างๆเนี่ยก็รู้สึกแปลกมากเลยว่าศิลปินคนนี้เขาวาดรูปแปลกเขาวาดรูปดอกลั่นทมเนี่ยเขาไม่ได้วาดดอกลั่นทมนะเขาวาดเงาของดอกลั่นทมแล้วดอกลั่นทมมันก็ปรากฏขึ้นมาเองก็ประทับใจนะก็เลยไปเชิญมาวาดอันนี้เป็นภาพที่วาดสำเร็จแล้วนะท่านก็บอกว่าจะคิดค่าวาดเท่าไหร่ท่านอังคารก็บอกว่าก็คิด 3,000 บาทก็แล้วกันมันถูกนี่3,000นี่รวมทั้งสีแล้วก็ผู้กันเข้าของอะไรด้วยเลยบอกรวมด้วยอยู่ในนั้นละแต่ต้องหาที่พักให้นะก็ไม่เป็นไรก็มาพักอยู่ที่บ้านพักที่โรงพยาบาลก็ทุกวันก็ไปวาดนะแล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักที่โรงพยาบาลไปวาดไปก็มาเบิกเงินนะเบิกไปกับ1,000 2,000 3,000 4,000 4-5,000เอามันเกิน 3,000แล้วนี่ก็เรียกธนาคารมาถามว่านี่ไหนคุณบอกว่า 3,000 อ่ะตอนนี้มันเบิกเกินไปตั้งหลายพันแล้วนี่ธนาคารบอกเลยความจริงผมหมายถึง 30,000 ไม่ได้หมายถึง 3,000 ก็คนเรียนศิลปะก็มักจะตกคณิตศาสตร์เป็นเรื่องธรรมดานะอาจารย์บรรลุแกก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็วาดต่อไปธนาคารก็ตกกลางคืนที่ไปยืนไปดูพระจันทร์ไปยืนดูต้นไม้
แล้วก็วาดรูปมามีต้นไม้ก็วาดแล้วก็ลบวาดแล้วก็ป้ายสีทับอาจารย์วาดแล้วป้ายสีทับอาจารย์บรรลุก็บอกว่าคุณอังคารคุณวาดแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จอ่ะนะมันจะหมดเวลาอยู่แล้วอ่ะว่าก็มันยังไม่สวยยังไม่ถูกใจเอ้าผมก็เห็นคุณก็วาดสวยมากแล้วนี่นะเห็นวาดแล้วลบวาดแล้วลบเนี่ยมันไม่สวยยังไงเหรอท่านอังคารก็บอกว่ามันไม่สวยเหมือนที่ใจท่านเห็นปัจจุบันงานชิ้นนี้ก็มีคนมาขอซื้อที่วิทยาลัยพยาบาลให้ราคา20 ล้านผู้อำนวยการก็ถามเขาว่าแล้วคุณจะมาเอาไปได้ยังไงล่ะในเมื่อมันวาดอยู่บนผนังของหลังตึกคนที่ไปซื้อเขาก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องกังวลเรื่องคนนะอาจารย์บอกว่าขายคำเดียวก็พอนะครับที่เล่าเรื่องนี้ฟังก็คืออยากจะให้เห็นว่าเราทำงานคล้ายๆกันในแง่ที่ว่าเรามีความเข้าใจความประทับใจหรือความรู้สึกบางอย่างเราก็เอามาสื่อผ่านงานที่เราสร้างขึ้นโดยเราก็ไม่ได้สร้างเรื่องราวที่เกี่ยวกับอนาคตหรือว่าถ้าจะว่าไปเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านความหวังของมนุษย์ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่นักมนุษยาหรือว่าศิลปินเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรมากนักนะครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็มีโค้ดอยู่2 อันนะที่ผมอยากจะเอามาชวนให้พวกเราคิดนะมีProfessor Simon Criley เนี่ยเขาก็บอกว่า the first political emotion is anger คือเราคงจะเห็นภาพน้องๆที่ไปที่พรรคการเมืองบางพรรคเพื่อไปประท้วงหรือว่าพวกเราที่ไปชุมนุมไปนั้นมันเป็นความโกรธอาจารย์นิธิก็บอกว่าคนไทยยังโกรธไม่พองั้นอารมณ์แรกของการเมืองเนี่ยคืออารมณ์โกรธที่ทำให้เรามีแอคชั่นออกมาแต่ในขณะเดียวกันก็มีนักวิทยาที่เขาบอกว่า the first anthropological emotion is hope ก็คือเรานักวิทยาก็เข้าไปศึกษาในที่ต่างๆโดยถือว่าไอ้ moral optimism ของมนุษยาเนี่ยมันเป็น appeal สำคัญของวิชามนุษยาเองนะครับซึ่งนี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นการพูดในลักษณะที่สวิงไปทั้งสองข้างมากจนเกินไปบางครั้ง2 อย่างนี้มันก็ผสมกันทำงานอยู่ในชีวิตของคนผมเคยไปพื้นที่ที่จังหวัดอุบลฮะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เหล่าเสือโก้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแกถูกตัดขาออกข้างหนึ่งเสมอที่เกือบจะต้นขานะครับก็ไปพูดคุยเรื่องราวชีวิตของแกก็บอกว่าชีวิตลำบากในปีที่แกต้องไปตัดขาทิ้งนะแกมีอาการปวดที่กระดูกขาไปตระเวนตรวจหลายที่มากเลยก็ไม่เจอโรคแล้วก็รักษาให้แกไม่ได้แกก็ปวดทุกข์ทรมานอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งมาตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจโรคมันคงจะลุกลามไปจนกระทั่งปรากฏชัดแล้วก็เลยได้การวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระดูกซึ่งจะต้องตัดขาทิ้งในปีเดียวกันแม่แกก็เป็นมะเร็งปากมดลูกก็ต้องผ่าตัดด้วยพี่สาวไปทำงานปลูกส้มอยู่จังหวัดจันทบุรีน้ำท่วมเป็นหนี้เป็นสินเสียหายหมด3 คนเดินทางกลับมาเจอกันที่บ้านที่เหล่าเสือโก้พี่น้อง2 คนก็คุยกันว่าไปซื้อยาเบื่อหนูมากินให้มันจบชีวิตไปเถอะมันอยู่กันต่อแบบนี้ไม่ไหวแล้วคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้นะจะไปฆ่าตัวตายแบบนั้นไม่ได้มันผิดมันจะเป็นกรรมติดตามไปทุกชีวิตที่เราไปเกิดขึ้นใหม่2 คนก็เลยไม่ได้ไปฆ่าตัวตายแล้วก็มารับการรักษาถูกตัดขาออกไปทุกวันแกก็จะตื่นมาตอนเช้ามานั่งเย็บผ้าครับรับผ้ามาเย็บเป็นชิ้นๆนะเป็นชิ้นส่วนของเสื้อแล้วก็เย็บไปส่งขายผมก็ถามแกว่าทุกวันที่ลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยทำไมถึงได้มาทำงานแบบนี้เขาก็บอกว่าเขามีหลานอยู่คนหนึ่งทั้งตระกูลของเขาเนี่ยไม่มีใครได้มีโอกาสเรียนหนังสือเลยนะหลานเขาคนนี้เป็นคนเดียวซึ่งเรียนอยู่มหาลัยราชภัฏ
ปี 3ละอีกประมาณปีเศษเกือบ2 ปีหลานคนนี้ก็จะจบปริญญาตรีเขาจะไปรับปริญญาทุกวันนี้ที่นั่งเย็บผ้าอยู่ก็ด้วยความหวังว่าจะได้ส่งหลานเรียนหนังสือแล้วก็ได้จบกลับมาเขานั่งเย็บทุกวันผ้าแต่ละชิ้นที่มันผ่านมือไปเนี่ยมันเหมือนกับต่ออายุของความหวังของเขาไปด้วยเหมือนกันนะมันมีโค้ดอยู่อันหนึ่งที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับการเมืองกับเรื่องความหวังเขาบอกว่า anger doesn't create political subjectivity small victories do ความโกรธเนี่ยไม่ได้สร้างตัวตนของเราในทางการเมืองหรอกแต่ชัยชนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้แหละที่มาตอกย้ำเราในฐานะ subject นะครับผมก็ไม่ทราบว่าในชีวิตจริงของเราแต่ละคนก็อาจจะมีส่วนผสมของทั้งความโกรธแล้วก็ความหวังปนเปกันไปนะครับทีนี้ถ้าเราจะพูดให้กว้างลงไปถึงความหวังอันนี้ก็เป็นตัวอักษรคอควายนะครับซึ่งย่อมาจากความหวังนะครับพวกเราจะเข้าใจผิดนะมันย่อมาจากความหวังนะครับที่ความหวังนี่มันเป็นยังไงมันเป็นของปัจเจกหรือว่ามันเป็นของสาธารณะกันแน่ถ้าเราต่างคนก็ต่างหวังกันไปโดยไม่มีความหวังร่วมกันหรือว่าความหลังมันย่อมจะเกาะเกี่ยวและเชื่อมโยงถึงกันเสมอความหวังของคนหนึ่งก็ไปมีผลต่อความหวังของคนอื่นๆหรือว่าสังคมเองก็สร้างชีวิตทางสังคมของความหวังเกิดขึ้นจากรุ่นสู่รุ่นด้วยไหมความหวังมีชีวิตในทางสังคมของมันเป็นไปตามความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าที่เราบอกว่าให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยจริงๆมันเป็นความหวังที่สำหรับคนรุ่นต่อไปหรือเปล่าหรือว่าความหวังกับกลายเป็นเรื่องรอลมๆแรงๆให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นโจทย์เหล่านี้ก็เป็นโจทย์ที่เราต้องคิดอยู่เหมือนกันเมื่อเราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนในขณะเดียวกันเราก็เห็นความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะครับนี้ไอ้การเมืองของความหวังเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เข้ามาทำให้ความหวังของเราไม่ได้เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาเสมอไปใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าเผด็จการทำงานกับความกลัวประชาธิปไตยทำงานกับความหวังก็พูดได้เช่นเดียวกันนะงั้นในแง่หนึ่งอำนาจเผด็จการต่างๆเนี่ยก็มีไว้เพื่อทำลายไม่ให้เรามีความหวังไม่ให้เราหวังว่าสิ่งต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอย่างดีที่สุดก็หวังว่าเราจะได้หยิบยื่นความช่วยเหลือโดยเวทนานิยมในรูปแบบต่างๆเนี่ยให้เรามีชีวิตต่อไปได้ทีนี้การทำให้คนสิ้นหวังเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญของการใช้อำนาจแบบเผด็จการเพราะการทำให้คนสิ้นหวังก็เราก็จะไม่ดิ้นรนหรืออย่างมากที่สุดเราก็ไปมองหาความหวังในที่อื่นเช่นเราย้ายประเทศหรือว่ามองไปหาความหวังในเวลาอื่นในมิติอื่นในโลกทิพย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้เราไม่ต้องเผชิญหน้าความจริงที่เป็นอยู่ทุกวันนี้กับในสังคมที่เราดำรงอยู่ในแง่หนึ่งนี้ก็จะเห็นว่าการพูดถึงความหวังกับการนำเสนอความหวังและการทำให้ประชาชนมีความหวังเนี่ยมันจึงดำรงอยู่ท่ามกลางปฏิบัติการของอำนาจบางอย่างถ้าเราจะให้ผู้คนมีความหวังแต่ว่าอำนาจบางอย่างอยากจะให้เราสิ้นหวังเนี่ยก็ย่อมจะต้องมีการต่อสู้และต่อรองกันขึ้นเป็นธรรมดา
ทีนี้การบอกเล่าเรื่องราวหรือว่าการสร้างความฝันความหวังของคนเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องที่บอกยากเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่บอกยากพูดยากหรือพูดไม่ได้ผมเคยไปฟังครูช่างครั้งหนึ่งครับท่านมาเล่าเรื่องให้ฟังนั่นก็เล่าเรื่องการน้อยให้ว่าศิลปะที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยท่านก็มาชวนเด็กๆแถวเชียงใหม่เนี่ยมาทำละครกันละครเนี่ยชื่อว่าพรานน้อยมันเป็นเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเด็กๆเมื่อเติบโตจนถึงวัยก็จะออกไปล่าสัตว์เป็นพิธีกรรมโดยคนรุ่นที่ออกไปล่าสัตว์จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยก็จะออกไปล่าสัตว์แต่เช้าเลยแล้วก็จะกลับมาในรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งถ้าใครได้สัตว์ใหญ่ก็จะถือว่าเป็นผู้นำนะในหมู่บ้านก็มีพรานน้อยอยู่คนหนึ่งซึ่งตัวก็เล็กขาดอาหารมาแต่เด็กนะกำลังวังชาก็ไม่มีวันรุ่งขึ้นออกไปล่าสัตว์กันแล้วคืนนี้ก็ยังเก็บของอยู่เลยจะเอามีดไหนดีจะเอาอันนั้นใส่เข้าอันนี้เอาออกจัดกระเป๋าอยู่นั่นแหละนะจนดึกจนดื่นกว่าจะพอใจแล้วเข้านอนปรากฏว่าเข้านอนไปก็หลับไม่รู้เรื่องเลยเพราะความเหน็ดเหนื่อยเช้าตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่าเพื่อนๆที่เป็นนายพรานทั้งหลายเนี่ยก็ออกเดินทางเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้วพรานน้อยก็เดินทางตามเข้าไปซึ่งก็เป็นธรรมดานะฝูงสัตว์ต่างๆก็ถูกไล่กันจนกระเจิดกระเจิงไม่เหลือให้พรานน้อยได้เห็นแม้แต่กิ้งก่าสักตัวพรานน้อยก็เดินลากเครื่องมือล่าสัตว์ของตัวเองไปจนกระทั่งพลบค่ำพอพลบค่ำเนี่ยปรากฏว่าบนเนินเขาแห่งหนึ่งเนี่ยมันมีเงาตะคุ่มของสัตว์ตัวหนึ่งอยู่พอพรานน้อยแงนหน้าขึ้นไปมองเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นสิงโตดวงตานี่เขียวปัดเลยนะจังหวะที่ตกใจอยู่สิงโตนั้นก็กระโจนลงมาพรานน้อยไม่มีทางสู้อะไรเลยครับหมอบลงอย่างเดียวเลยครับแต่ในจังหวะที่หมอบลงเนี่ยหอกเนี่ยมันตั้งขึ้นสิงโตตัวนั้นก็โดนหอกเนี่ยเสียบทะลุหน้าอกตัดขั้วหัวใจตายอยู่ตรงนั้นเลยสิงโตตัวนี้ก็หล่นลงมาทับร่างของพรานน้อยซึ่งตกใจกลัวจนไม่กล้าขยับตัวแต่ความอบอุ่นของร่างกายของสิงโตเนี่ยก็ทำให้พรานน้อยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยรุ่งเช้าตื่นขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทบทวนไปมาก็พบว่าสิงโตตัวหนึ่งถูกหอกของเขาแทงตายทับตัวเขาอยู่ก็ดีใจว่าเราได้ฆ่าสิงโตตัวนี้ได้ออกแรงลากสิงโตออกจากป่าไปที่ชายป่าจะเข้าไปที่หมู่บ้านก็ไม่มีแรงก็วิ่งไปที่หมู่บ้านไปตะโกนบอกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาช่วยกันลากผมฆ่าสิงโตได้ผมฆ่าสิงโตได้ชาวบ้านก็บอกโอ้โหหน้าอย่างเองนะแบกหอกยังจะไม่ไหวอยู่แล้วฆ่าสิงโตจริงๆไปดูสิไปช่วยกันเอามาก็พากันไปลากออกมาเอาไปเจอเขาจริงๆก็ใช้โยแห่กันออกมาเลยครับยกพรานน้อยขึ้นบ่าแบกสิงโตแห่เข้ามาในหมู่บ้านเฉลิมฉลองกันยกใหญ่ตั้งแต่นั้นนะพรานน้อยก็เลยได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าเผ่าหญิงสาวซึ่งพรานน้อยเคยหลงรักมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแต่ก่อนก็ไม่เคยแยแสเลยตอนนี้ก็มาเป็นภรรยาของพรานน้อยซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วทุกปีหมู่บ้านก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบการปราบสิงโตของหัวหน้าเผ่ามีผู้คนมาแสดงเป็นสิงโตเป็นพรานน้อยเดินเข้าป่าด้วยความอาถรรพ์ต่อสู้กับสิงโตแล้วก็ในสุดก็ฆ่าสิงโตได้ทุกปีเป็นพิธีกรรมเป็นรัฐพิธีของหมู่บ้านแห่งนี้จนกระทั่งภรรยาพรานน้อยตั้งท้องขึ้นมา
ทุกคนก็ภาวนาขอให้ออกลูกมาเป็นผู้ชายเถอะจะได้สืบทอดความกล้าหาญของพรานน้อยเป็นผู้นำต่อไปอีกรุ่นหนึ่งมีพรานน้อยอยู่คนเดียวที่ภาวนาให้ลูกตัวเองเกิดเป็นลูกสาวเถอะถึงวันคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายชาวบ้านฉลองกันทั้งหมู่บ้านเลยตั้งชื่อว่าพรานยิ่งใหญ่บอกหัวหน้าเผ่าบอกให้ตั้งชื่อลูกว่าพรานยิ่งใหญ่หัวหน้าเผ่าก็เลยตั้งชื่อลูกว่าพรานนิดหน่อยพรานนิดหน่อยก็เติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันที่จะต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนกับที่พ่อเขาตลอดชีวิตที่เด็กคนนี้เติบโตมาพ่อเนี่ยก็ก้ำกลืนอยู่กับงานเฉลิมฉลองซึ่งตนเองไม่ได้เป็นผู้สร้างสรรค์ความยิ่งใหญ่นั้นมันเป็นประดิษฐกรรมที่มันเกิดขึ้นที่หลอกผู้คนว่าตนกล้าหาญไปยิ่งใหญ่มาโดยตลอดในคืนวันที่ก่อนจะออกไปเข้าป่าพรานนิดหน่อยก็เตรียมเข้าของอย่างดีเลยนะเตรียมจะไปเข้าป่าในคืนนั้นพรานน้อยก็ตัดสินใจเรียกลูกชายเพื่อที่จะไปบอกความจริงว่าความยิ่งใหญ่ของพ่อมันไม่มีพ่อเกิดมาเป็นพรานตัวเล็กๆเรี่ยวแรงแทบจะไม่มีแต่เมื่อเรียกลูกเข้ามาแล้วจะบอกลูกยังไงแน่นอนถ้าเราจะบอกคนถึงความยิ่งใหญ่ของเราอ่ะมันบอกง่ายแต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องในชีวิตเนี่ยที่มันบอกยากการพูดบอกเล่าธรรมดามันใช้ไม่ได้การสื่อสารปกติมันอาจจะไม่ทำงานครูช่างก็บอกว่าศิลปะมันมีไว้เพื่อสิ่งนี้แหละศิลปะมันมีไว้เพื่อบอกเรื่องที่เราบอกด้วยภาษาหรือการแสดงออกปกติได้ยากหรือบอกตรงๆไม่ได้แต่ครูช่างก็ไม่ได้เล่านะครับว่าตกลงพรานน้อยบอกกับลูกไปยังไงแต่ว่าที่ครูช่างเล่าให้ฟังก็คือท่านบอกว่าศิลปะเนี่ยมันมีขึ้นมาเพราะว่ามนุษย์มีความต้องการที่จะ the need for expression นี่เราจะ express เรื่องต่างๆรวมทั้งความหวังของเราในระบอบที่อำนาจยังมีปฏิบัติการอยู่แบบนี้บ่อยครั้งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเราก็เลยต้องใช้ศักยภาพของการสร้างสรรค์เพื่อที่จะบอกเล่าเพื่อที่จะสื่อสารเพื่อที่จะประคับประคองสังคมไทยให้มีความหวังอย่าให้ต้องถูกทำลายไปเสียทั้งหมดเวลาที่เราพูดถึงเรื่องงานศิลปะที่คนสร้างสรรค์ขึ้นแน่นอนงานศิลปะกับสุนทรียภาพเนี่ยมันก็เป็นไม่ใช่เรื่องเดียวกันใช่ไหมครับศิลปะก็อาจจะเป็นงานสร้างสรรค์ที่เราทำขึ้นแต่คำว่าสุนทรียภาพเนี่ยก็มันก็แปลยากนะครับสุนทรียภาพสุนทรียศาสตร์ aesthetics เนี่ยก็แปลยากผมไม่ทราบว่าพวกเราซึ่งเรียนด้านศิลปะและการออกแบบเนี่ยจะแปลคำนี้ว่ายังไงแต่ในวงการแพทย์เนี่ยมันมีคำอยู่คำหนึ่งครับคำนั้นคือคำว่า anesthetic ซึ่งเป็นคำที่อยู่ตรงกันข้ามกับคำว่า aesthetic คำว่า anesthetic คือวิชาดมยาหรือวิสัญญีวิทยาเวลาที่เราจะไปผ่าตัดเราก็จะต้องไปหาหมอ anesthetist ก็คือไปทำให้เราเกิดสภาวะที่เป็น anesthesia ขึ้นภาวะที่ไม่มี aesthetic เนี่ยเป็นเป้าหมายของการดมยาก็คือทำให้ loss of sensation หรือ loss of feeling ทำให้เราไม่รู้สึกรู้สมกับความทุกข์ของผู้คนบนแผ่นดินนี้ไม่รู้สึกทุกข์ใจไปกับการถูกกดขี่ข่มเหงของผู้คน
ทำให้เราไม่รู้สึกถึงความน่ายินดีของชัยชนะเล็กๆที่สร้าง political subjectivity ของเราได้ผมเชื่อทุกวันนี้เราก็กำลังอยู่ในระบอบที่ดมยาเรียกว่าเป็นรัฐวิสัญญีก็ได้นะทำให้เราไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกว่าผิดชอบชั่วดีมันมีอยู่หรือว่าไม่รู้สึกว่าอำนาจที่ล้นเกินเนี่ยมันได้สร้างความทุกข์เข็ญให้กับคนสักเท่าไหร่หรือเปล่าในแง่หนึ่งก็เรากำลังอยู่ในช่วงตอนที่การเมืองเป็นเรื่องของการทำให้คนรู้สึกหรือว่าเป็นการเมืองของสุนทรียศาสตร์มันมีบทความบทหนึ่งนะที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับมันเป็นบทความชื่อว่า Towards a Politics of the Artisan ซึ่งโค้ด2 อันที่เขาใช้เปิดบทความนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องโลกมันซับซ้อนเกินกว่าที่ประสบการณ์ในอดีตหรือทฤษฎีใดๆมันจะบอกเราว่าเราควรจะต้องทำอะไรแต่นักต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมทุกคนเนี่ยมีสถานะเหมือนศิลปินที่จะต้องสร้างสรรค์การต่อสู้ของตัวเองขึ้นจาก situated knowledge คือความรู้เฉพาะถิ่นเฉพาะที่ในพื้นที่ปฏิบัติการเฉพาะของแต่ละคนตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าเสียงเรียกร้องให้ทุกคนเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์การต่อสู้ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่และต้องเป็นปฏิบัติการที่แตกต่างไปจากคนอื่นด้วยและเป็นปฏิบัติการที่เปลี่ยนแปลงผู้คนที่ไร้ความรู้สึกให้รู้สึกรู้สมไปด้วยเราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นปฏิบัติการทางสุนทรียศาสตร์ในโลกของความซับซ้อนที่ว่าเนี่ยเราอาจจะกลับไปหาความกลัวหรือความหวังดิลูสเนี่ยในบทความที่พูดถึงเรื่องสังคมแห่งการควบคุมกำกับหรือว่า control society of control เนี่ยก็ได้ลงท้ายย่อหน้าหนึ่งเอาไว้ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดิ้นรนมันไม่มีความจำเป็นสำหรับความกลัวหรือความหวังสิ่งเดียวที่ต้องมองหาคืออาวุธชิ้นใหม่อาวุธในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปเอายุทโธปกรณ์มาประหัตประหารกันแต่อาวุธชิ้นนี้คืองานที่เราจะต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาเองของแต่ละคนแล้วก็เป็นปฏิบัติการทางสุนทรียศาสตร์ที่จะทำให้เรามีความหวังแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อความหวังนี้ให้มีชีวิตทางสังคมที่ยืนยาวต่อไปในอนาคตขอบคุณครับค่ะขอบคุณขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ดร.โกมาจึงเสถียรทรัพย์นะคะผู้อำนวยการศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะที่ได้ให้การปาฐกถาพิเศษนะคะในหัวข้อความหวังและก็การปฏิบัติการด้านสุนทรียศาสตร์นะคะลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นการปาฐกถาพิเศษนะคะจากศาสตราจารย์ดร.สุกจุงคิมนะคะในหัวข้อ Why do we need to ask about the features of listening for ourselves and listening นะคะ And next I would like to please welcome Professor Dr. Suk-Jun Kim for the topic Why do we need to ask for about the future of listening for ourselves and listening ค่ะ Hi everyone, it's so wonderful to be here in Chiang Mai and University, and thank you for the organizer for the conference and for inviting me to offer a keynote for this conference. So
as been said, my name is Suk-Jun Kim. I'm a composer, sound artist, and academic who teaches and researches at the University of Aberdeen, Scotland, in the UK. And this year, 2023, I am principal investigator for the Asia Culture Center in Gwangju, so ACC Sound Lab. So with a small team of artists, researchers, we are conducting an art research project called Futures of Listening. So before I start, I would like to introduce our small team who are here with me. So could you stand up a little briefly? Thank you. So before I go on, I have to make a small confession to make. As you know, one of the main objectives of the keynote is setting out the central theme of a conference. So while I was preparing for my talk, I kept asking myself whether what I wanted to talk about has any relevance to, and let alone setting out the central theme for the conference. Sometimes I was sure of it, and in other times, though, I was not. So despite this doubt, I kept the original idea for the talk, the idea that centers on the project I'm currently working on, and together with our wonderful research team at ACC Sound Lab. I think the main reason for this decision is because regardless of my limited knowledge and understanding of this conference thematic ideas and the organizers' aims for the conference to which a successful keynote should address, I believed and still believe that what I wanted to talk about should be able to connect us. This is because what I want to talk about and will have to talk about is listening. As I will discuss this later, it's not the sound that connects us, but it's the listening to it that does. And another bit of a warning for me, and also a reminder for you guys, due to the nature of this theme that this talk is aiming to address, various ideas, thoughts, and topics may come to us unannounced. So I need to be watchful of those and should not follow them for too long and too deep. And I love sidetracking and small paths that cross unwieldily, and the main roads that are almost always boring. So you may sometimes find treasures on one of those detours. But now is not the time to do so. So I will do my best to stick to the plan. But just once in a while, I cannot help but to follow a couple of rabbit holes when they appear magically. So just so you know. So okay, let's now begin. The research team of ACC Sound Lab this year, as I said, Futures of Listening and the City. And this research started with a seemingly simple and innocuous question. What's going to happen to our listening in 10 to 20 years from now? Are our ways of listening going to change? And if so, how? So in attempting to answer this question, we at ACC Sound Lab focus on 4 thematic ideas or 4 ways of listening. First, listening to the others. So in the midst of an ever-growing geopolitical and social tension, both politically and internationally in Asia, is listening to the others ever possible? And if we are hopeful that it is, how will our ways of listening to the others need to change in the near future? Second, listening to and through the climate crisis. So amid the global environmental crisis due mainly to climate changes, how will our listening will change or adapt to such a crisis in the near future? So what will sustainable listening be like in a future where life is about adapting to or mitigating climate crisis? 3, listening to the urban-rural divide. The micro and in some regions macro migration due to the urban-rural economic, cultural, and political divide has resulted in a peculiar and specific urban soundscapes in Asia.
how such soundscapes will change in the near future as many Asian countries attempt to tackle the urban-rural divide issues with specific territorial responses through urban design and policy making. And fourth, and finally, listening to the machine who listens. Since the advent of audio technology in the early 20th centuries and its implementation for espionage activities in the First and the Second World Wars, listening by proxy, mainly through the act of intentional overhearing with the various technological apparatuses for governmental or large corporation agencies, has gained momentum through the age of internet and has captured the public imagination with Siri, Alexa, and most recently through the unprecedented advancement of artificial intelligences. Now that it is not just us, the human beings, who listen, but the entities that are not us, whose listening is more pervasive than ever, what has and will our listening become of? So in this talk, I will but focus on the main theme rather than how we are going to answer all this, which is in and of itself another keynote or two. In fact, we are just finding out this howness right at the moment. Speaking of which, this howness, which in the field of scientific research is often called a methodology, is littered with many booby traps and pitfalls for a project like ours, an artistic project where this very howness is irrevocably intertwined with its questions, its process, its possible outcomes. So if you think about it, an artistic inquiry always starts with a question or two. In that regard, it is not very different from a so-called scientific project, which often starts with a question that can also be called hypothesis, or what if, an imaginary proposition. But from there, that's that. An artistic project leaps, jumps over the lines, bounds, and if there are any. So from the outside, this motion appears to be that of a meandering, an aimless wandering. So when I'm thinking of such an activity that artists often engage themselves with, what it comes to my mind is the image of the Brownian motion. So according to a Google search, the Brownian motion is the uncontrolled or erratic movement of particles in a fluid due to their constant collision with the other fast-moving molecules. Isn't this really what's going on with the artist project? And we, the artists, like those particles, uncontrolled or erratic atoms that constantly collide with ideas, people, other artists, society, systems, politics, lines, boundaries, matter, and things. The molecules that we are, that have some curiosity and tenacity as their only propulsion power. If you tell those molecules that what is your methodology, the howness, how they respond to you? They probably say, I don't know. Is a true meandering ever possible? If a true random number generator is ever possible, perhaps, yes, in this system. But in an artistic project with artists like us, a truly random work is not only boring and exhaustive, but also not true. Unlike molecules here, we do make decisions, either by sheer will or simply due to our habit or tendencies or preferences. And our project has a sense of direction, which is brought into the consideration. Do you know where we are? I think we are in one of those rabbit holes that I mentioned and then warned you about. So we have to get back to where we should be. So if you take a look at this theme, futures of listening, we have two elements, future and listening. And of course, in here, there is something that is hidden, but clearly existing element, sound.
But our theme is not futures of sound, but of listening. Why is it so? Actually, if we change the theme of change the theme to futures of sound, it appears that this change may give us many things that we can easily explore. That is to say, what are the futures of sound? What kind of sound will exist in the future? And how will those get developed? Do you see from this question some clarity and objectivities when compared to future of listening? If you agree, then you are not the only one. In fact, sound has been explored for a long time thanks to such clarity and objectives. So the question is, if you follow that route, what is a sound? So this question has been researched and examined in many various ways and in a wide scope. So let's take a couple of examples. First, studies of sound have been conducted by the methodologies of acoustics or the physical frameworks of sound. 어머니. 어머니. So here a sound is visualized as a waveform, a sonogram, and the spectrum of frequencies through which to examine the sonic information in various types. 어머니. But to examine the sound in this way, we've got to stop the time. That is to say, only after we stop the time that naturally moves from the present to a place called the past. And after we cut the sound we want from the time and put it in a box and look at it, then can we make such an approach to sound. This work, this process that takes sound out of time and put in a box, this technique is called sound recording. Sound recording. At first, it transformed the displacement of physical energy of sound into mechanical energy, and then a more detailed sonic energy displacement was recorded with the electronic methods. And then after the magnetic tapes, now such sonic energy displacements are transformed into the combination of numbers through digital sampling. But even today, with the extraordinary advancements of audio technology, the fundamental ways in which sound recording approaches to sound, that is to say, objectifying sound through the technology, has not changed. Objectifying sound, this methodology is a very strong one. This opportunity to take sound out of time, place, and myself, who is listening to, it is so fascinating and attractive that once trained and acquired through education, for example, it is extremely difficult for us to think of sound in other ways. What if we had not considered sound as a displacement of physical energy, waveforms, the overtone series of fundamental frequencies? What if we had instead understood sound as the enactment of individual or collective telepathy, or spiritual or religious will? And what if our education had taught sound in that way? How much would our world have differed from the one that we live in now? Anyway, in this world we live in, sound is understood through physics and acoustics. And here is what I think is important to note, is that sound was not physics. Sound was not acoustics. Physics of sound, acoustics, is just a way of understanding sound, not the sound. So then, what is a sound anyway? Another approach to finding the answer to this question would be a series of attempts in which the functions of sound are considered to be similar to those of language. In other words, they examine sound or sounds
through the lens of signs, meaning, and symbolic systems. So one such example is to view sound by implementing the universal categories of the firstness, secondness, and thirdness, also called icon, index, and symbol, which is proposed by a 19th century North American philosopher and semiologist Charles Sanders Peirce. So at first, these may look quite complicated, but actually, if we take this apart a bit, it is rather easy to understand. Sound was a little bit too soft, but to Peirce, the firstness or icon is to hear that sound as its immediate physicalities. In other words, our ear and actually our brain detects, identifies, and almost immediately various elements or aspects about the sound from the analysis of it. There is how loud it was, how long or short it was, how high it was, and its energy pattern and changes, and etc. And the secondness or index is to hear the sound as a woman's scream. Here a relation is formed between various elements of this particular sound, that is, its physicalities are understood as a signifier, and woman's scream that is signified. This relation of the signifier and the signified may be natural for almost all of us who have the ability to hear, but for the other animals, for example, it isn't. Perhaps some animals can link it to a scream, or other animals maybe to a female or a woman, but the link to the signified, called a woman's scream, is a highly anthropological relation, so we are not really sure if such a relation can arise for animals. And finally, the thirdness or symbol is to hear the sound, for example, as the scene from Alfred Hitchcock's film Psycho. So following Peirce's semiotics, I think we can have some pretty good ideas as to how we listen to sound. Here, though, there are a couple of points worth unpacking. First is the process and its speed in which a sound travels from the firstness to the third, the icon to the symbol. So I just thought it is really fascinating to observe that a sound is understood as not as some sort of an object, but a stream of signs. Here, however, the sound sign moves from the icon to the index at a speed that is too fast to be recognizable. And also, while it may be somewhat slower than the former, the speed at which it moves from the index to the symbol is fast as well. Also, not all sounds move from the firstness icon to the thirdness, the symbol, and its travel is not always unidirectional. But once moved to the secondness or the thirdness, these sounds do not easily move it in the opposite direction to the secondness or the firstness. In other words, once a sound becomes a symbol, returning to its secondness index or the firstness physicalities requires some or considerable effort from the listener. Perhaps there have been various attempts in the history of music or art, perhaps, that try to slow the speed of such a travel and even reverse the direction. For example, music concrete or acoustic music could be one example. Also, Herbert Brun's anti-communication might have to do with all this. Another point is that at each stage, the group that identifies such a sign and the scope at which a sign activates changes. Probably the sound as an icon, the firstness, would work for a large group of people, perhaps almost all people who can hear. But as it moves to an index and then to a symbol,
its scope is likely to become smaller. So if we play the sound we just heard, to those who do not know Hitchcock's cycle, the symbol called cycle would never emerge. As we have examined the sound from the lens of semiotics, so we got to be always mindful of the fact that the meaning of a sound is dependent upon the historical, cultural, and social context that has made the sound science system possible. But sometimes, when and if a sound is used without such consideration, in other words, a series of processes recording and playing and listening to a sound lacks in the consideration of the science system of the sound, so that the group that has created the sound and another groups who get to hear the sound end up being excluded. And also when and if the result of such exclusion is forced upon yet another group through a so-called common sense or norms, this prescribes this particular listening for all these groups, which can come to them as a type of violence. This process of exclusion can be understood as a politics of exception, which can be clearly witnessed when and if we approach sound from the lens of acoustics or physics. That is, if we take sound to be a resonance or it's a acoustic, it's a phenomenal result as the combination of the fundamental frequency and its beautiful and rational overtone series. All the other information that does not fit well and nicely into these series are declared unfit and excluded as noise. But then if you think about it, noise defined as such by the politics of exception could thus form of a space of resistance or otherwise. However, in the era of artificial intelligence with big data and large language models, even those noises that had long been considered unfit and thus excluded may end up facing a crisis whose otherwise spaces being collapsed, where all these noises become eventually be incorporated into the structural logic of its knowledge system. Anyway, our initial question of what is sound becomes even more complicated and convoluted as we continue examining it. This question tends to easily objectify sound, and it in the process brings about various types of exceptions and exclusions. Why is that so? My answer is very simple. In the process of objectifying sound, to our surprise, the most important element of sound and its existence gets excluded as an exception. That is, I who listen, you who listen, we who listen. The reason why I can say this is because I believe sound exists because we listen. No, actually, that is not entirely true, because we cannot really say that sound does not exist if we do not listen. So therefore, the best that I can do with the language that I have is sound appears when we listen. As a side note, and I should remember my warning, this appearance or manifestation can be a religious or spiritual expression. For example, in Christianity, when God appears to a disciple, they call it a theophany, appearance or manifestation. And in this sense, this may express the manifestation of our desire. Anyway, sound appears when we listen. So if you think about this a little bit, it may remind us of the oft-quoted wording by John Cage. There is no such thing as silence. So this was from Cage's explanation about his now well-known, for better or for worse, this composition called 4 minutes 33 seconds.
When the piece was premiered in 1952, the responses from the audience were, as you could expect, were not very positive. For this, Cage said, they missed the point. There's no such thing as silence. What they thought was silence, because they didn't know how to listen, was full of accidental sounds. You could hear the wind stirring outside during the first movement. During the second, raindrops began pattering the roof. And during the third, the people themselves made all kinds of interesting sounds as they talked or walked out. So many often understand this wording by Cage, there is no such thing as silence, simply as always and everywhere there's a sound to listen to. And perhaps that's how Cage might have explained this here as well. But it is more appropriate to see this wording as the proposition about the mechanism called listening. That is to say, how listening forms sound. That is to say, for whatever shape or whatever ways, if we wish to listen, sound that we can listen to will emerge so that we listen to them. It is so that even those who wish to listen to silence, here if we understand silence as a state where, where no sound exists, end up listening to nothing like silence. Hence, there is no such thing as silence. This simple proposition was, to me, an important turning point that turned the relation of listening and sound upside down. It is not that we listen because there is a sound to listen to, but our act of listening forms a sound, or rather accurately makes sound appear. As such, if sounds appear through our listening, then our question should be not about sound, but about listening. Breaking away from the desire to objectify sound, we must also look into us who listen. Hence, the research theme of ACC Sound Lab is listening. And this listening is not a free, independent, pure act, but a historical, social, political, racial, geographical, ecological, and class-based act performed by me and you and us who are under a very diverse and complex historical, social, political, racial, geographical, ecological, and class-based context. And if so, if listening makes sounds appear, a complex web of sound that have appeared as such are the result of our listening act. And conversely, if someone or some system can control our act of listening, then which sound appear or not can also be controlled and forced. In this sense, Robin James argues in the following: seeing and listening have no essential or inherent structures. Rather, there are multiple regimes of seeing and hearing, each attuned to specific epistemological and ontological discourses. So while I agree to most of this argument here, I'm a bit hesitant to commit fully because even here, the act of listening is considered to be pure act, as it does not have any essential or inherent structure. In my view, listening has always already lost its purity. No, this is not correct, as it sounds as if such a purity had existed a long time ago and one could perhaps return to it somehow. It reads like a nostalgic gesture. Rather, we can say we can never return to that pure act of listening because it has not existed in the first place. Listening is and has always been a platform where various forces or agencies struggle
intentionally or not, to gain control over what is to be heard and how and for whom it is to be heard. I think among these three targets of control, what, how, and for whom, I find that the most difficult one to discuss and examine is for whom. So that's what I will focus on. So for the rest of this talk, I will question whether in listening, we, the collective oral, is ever possible. And this is an urgent question for me because without this possibility, that means that can we hear same things or get same things as? We can never listen to each other. And at the same time, it is an extremely difficult one to tease out. And my approach will be fragmentary and partial at best, but let's try it. So I remember many supervisions with my students in composition, and I teach composition for my PhD students, where we take pain in explaining and understanding what their composition is supposed to do, how they should sound when played to an audience, and how the audience would experience it. The strange thing is that this pain of the students explaining about their piece and the pain of my understanding of what they mean continue even after we listen to the said piece of composition together. After all, we heard the same piece, the same oral phenomenon at the same time in the same place. Still, there is so much we do not agree. So much in the piece about which we do not think we understand each other. At least it seems clear that despite that we acknowledge our temporal and spatial togetherness of the experience, we are not so sure if we are listening to the same things in the piece. The difficulty and confusion in talking about our oral experiences of sound event, let alone highly structural oral phenomena like a piece of composition, is a common and widespread like an innocuous element. My interest in this symptom has grown over the years for various reasons, and here I will examine two words, or maybe conceptions that they connote or engender, that confuse our discussion about what we hear, which are important for us to access the key problematics of this we-ness, this collective oral. I will then discuss the problems of language in our attempts to share oral experiences and form the collective oral. And finally, I will invite us to consider a Korean word called uri, to probe in this we-ness of uri a tacit inclusiveness or being togetherness in a shared experience, which I compare with what Zizek calls a parallax view. One of the problems in the discourse of the collective oral has to do with a construct which preconfigures the discourse of the oral and sets it in motion, the audience. What is particular about this audience in this context is that its configuration, well, at least when it is initiated, is not separate or distant from those who are engaged in the discourse. Quite contrary, this audience includes you and me, or rather, you and I are an integral part that sees the emergence of this audience. We are the audience. The question is, why is then the audience becomes increasingly perceived to be a third party, that talking about it alienates you and me, us, and threatens to sabotage our discourse of the collective oral? One possible answer is because the audience for us today is always already
already a social and political, aesthetic, and perhaps imaginary construct that has emerged amid the advancements of information technologies, married with the consumerism and fetishised individualism at its another height, aptly coined as I culture by Dyson. As a result, the audience loses its collective orality. As soon as we announce it, the audience, it loses you and me, and consequently, it becomes a meaningless, futile object that does not bind us together anymore. We still imagine and perhaps also dream of an audience as a collective, but it really is a mixture of each and every hearing and listening subject who has lost the power of experiencing the order collectively. Caught in this conception of audience now, we all listen individually. It is thus not only convenient, but natural for us not to bring us, the audience, to the core of the discourse of the oral, but to hang it somewhere so that we can all acknowledge it and without even bothering to mention it necessarily. The other problematic of the discourse of the collective oral that I would like to examine is this hearing and listening. Here, this sits between the two words to denote the inconceivable but forcibly implemented cut to the oral. In Western philosophical consideration of sound, the relation between hearing and listening has often been taken rather crudely, where it is thought hearing involves less attention of the self who is engaged in the act than listening does. It follows that once such an act is taken either aesthetically or ethically, hearing, often placed to be less significant than listening, is an incomplete act that needs to be ushered into the listening. As a composer and sound artist for whom English is a second language, I have been particularly and increasingly frustrated by this division of hearing listening. At first, it seems casual and harmless, and even useful to have two different words. So we can use hear when we perceive a sound and listen when we attend to it. But giving priority to listening over hearing normalizes this break and engulfs the gap between the two. In Korean, in comparison, I posit, there is only one word for the act of hearing listening, 듣다. And the same verb is conjugated to indicate when a sound is heard, 들리다. But the act described in this language is linear, with a little to no break between the two. This forceful division of the otherwise single linear act is further performed by Pierre Schaeffer, a prominent example as such, with his four modes of listening, where the self's engagement with the oral is compartmentalized based on this intentional noetic act of the self. While logical in its approach, this formulation, as shown in the case of Schaeffer, assumes that the self in each stage can also be logically compartmentalized. And more crucially, it isolates the self to the oral from whomever they may be sharing it together with, by promoting and aestheticizing or moralizing listening over hearing. But this isolation of the self is not what Schaeffer had initially intended. Rather, his whole project had aimed at conveying to the others how to listen to music concrete by articulating that special state of mind and instill in others. In other words, he wanted to share the experience of his sharing with others,
which is not only called the core of the discourse of the collective order, but what I think is composition is really means. But the method he instructed, in fact, was to cut up the act of a schema of a full plane, subject, object, abstract, and concrete, under the crude division of a hearing listening, and to drive the self into the lonely act of listening. There is this stern didactical voice that orders us listen, not just hear. It seems that in reduced listening, there is no us, as it promotes each subject individual listening mode and does not allow for the happenstance of a hearing that we all do unconsciously, but that cannot be grasped and dissected to parts and planes. A similar dialectical tone of the voice can be heard from R. Schaefer's project on acoustic ecology. I often wonder why I feel that despite the apparent care for one's hearing in the world, Schaefer's listening seems aggressive. So when the sound worker is instructed to listen to the soundscape, he is the audience. So when he is asked to participate with it, he becomes composer-performer. In one sound work, a student asked the participant to enter a store and to tap the tops of all tin goods, thus turning the grocery store into a Caribbean steel band. In another, participants were asked to compare the pitches of drain pipes on a city street. In another, to sing tunes around the different harmonics of neon lights. So here, the split between hearing and listening appears less forceful than Schaefer's, but still it is ever present. More so, when Schaefer says of hearing, I think he really means listening. And when he means of listening, what he really means is to seek things out by ear and make them order. Thus, Schaefer's listening is always active, issuing outward from the self. His famous ear cleaning is an act of seeking out silence, stop making sound for a while, and erase drop on those made by others. But when he shows how it is done in NFB's R. Schaefer Listen, this short documentary, where he says, "What happens if my voice stops? What do you hear then?" As he moves closer to an old movie projector, turns it off, and holds up a small placard which reads, "Listens," I may wonder, but what you're hearing now is not real sound. My voice isn't coming from me. It's coming from sounds that were made a long time ago. And what happens if my voice stops? What do you hear then? So when he does that, the awkwardness that I'm experiencing from this theatrical act is not only or necessarily because it is challenging and even frightening, as Schaefer argues his way of listening should be. It is because I feel such a transition is unnatural. I have been listening all along, and now Schaefer in the video stops the movie projector, which by the way was making wonderful sounds to listen to, stops talking and asks me to listen. And I wonder what else I was doing just then. So to return to the difficulty in talking about what we hear, perhaps this may have to do with the language we are destined to use to communicate. Language
or any communicative utterances for that matter, is not well suited for us where our goal is to share our experience from what we hear. Predominantly visual-oriented and object-based or thing-based, both in what many words point to or depict, and in how these words are structured to mean anything, language, either written or spoken, often fails us in elucidating our oral experiences. Our oral experiences are perpetually confounded in language. Hence, some composers or sound artists, for example, choose not to be engaged in this at all, in this unending cycle of the meaning-making operation. They just don't talk. Others see significance to it, not necessarily because they hope it will shed any light on our experience, but because they want to let emerge the potentialities of this operation that would form an assemblage of other related experiences. In other words, they see language as a tool, not for meaning-making operation, but for experience-making one. Many so-called lectures by Cage may be example of such an operation, where he's not interested in communicating, but he's interested in making experiences. For now, though, let us examine the symptom of this confounding. This confounding, at first, is understandable because there are no readily available visual signposts which our discussion can refer to when needed. At best, there are representations of sound and of oral experiences, but even when we may be able to say that we can see what we hear, what we are really seeing is that of which we hear, not what we hear. It is not only the visual which is absent from oral experiences that is causing the issue. This discourse is littered with futile and empty desires as we attempt to articulate what we mean and how we mean. It never solidifies into something visible, tangible, or tactile, which Cox terms the ordinary ontology, determined by the sense of sight and touches. This shadowy existence of the oral experience leads Cox to consider a very different sort of ontology and materialism of sound that will provoke us to modify our everyday ontology and our common sense of conception of matter. Moreover, by the time when we try to speak of it, sound will have already passed us, so will its effect, though lingering for a while. All this is because our experience of the oral exists solely in time, neither to be seen, to be able to be spoken of, nor to be able to stop even for a while. Our experience of the oral, though real, never seemed to be able to be shared. On the other hand, and here I can only project, perhaps this confounding is inescapable, even desirable, because it may be one of the ways, perhaps the only way in which we are just be able to relate to, but not to become one with, those experiences of the oral. That is to say, every effort, including and especially those which are through language, in accessing and sharing them with others, will need to lead not to clarity, but to the thickening of the experiences. But this is a mere projection for now, because in order for it to be meaningful, I need to show you that oral experiences are resonators, those which return to themselves, of the unconscious that are always via language. But I'm not prepared to explore this idea sufficiently in this talk. So instead, let us return to the potential of the collective oral and examine how it could be possible despite the difficulties above, which I hope will give us a sideways glance at that idea.
Oops, sorry. Okay. If our oral experiences cannot be shared, or can be shared, but we are suspicious of what we share, or we are shared with, why then do we want to share them at all? Here, I would like to quickly discuss what happened to the self who is in listening. First of all, Nance writes that when in listening, the self is always in a bit of a crisis. He said to be listening will always then to be straining towards or in an approach to the self. One should say in a pathological manner, a bit of self. It's in Sorono's sense, first of all, every time a crisis of self. For Stanley, the act of listening not only carries the sense of responsibility, or you must, but it also, because this you must, leads to one's desire for shared listening, because without it, there is no listening at all. So, to listen to oneself listening, to fold listening onto oneself, isn't that also risking not hearing anything anymore of what is available to be heard? Isn't that becoming deaf? The listener I am can happen only when I follow you, when I pursue you. I could not listen without you, without this desire to listen to you listening to me, not being able, since I'm unable to listen to me listening. Without you, according to Stanley, listening cannot take place. Otherwise, the self's listening is folding back to the self, neither to a proper self, nor to the self of an other, but to the form of a structure of a self as such. That is to say, to the form, structure, and movement of an infinite referrer, since it refers to something that is nothing outside the referrer. Instead, Nance points out to be listening is thus to enter into tension and to be on the outlook for a relation to self, where this relation is not to me or to the self of the other, but to the relationship in self. The question is then, what is this you for Stanley, or self for Nance, that is in tension, in relationship in listening? Here I would like briefly examine a Korean word, uri, for a possible answer. Those who do not speak Korean may find the use of uri strange. Besides its main function as a first-person plural pronoun, for example, we as in English, uri is often used in verbal conversation as a substitute for my, which is strange. Even as a plural pronoun, it may include or exclude those who listen to the speaker depending on the context or the speaker's intention. In other times, uri is used to express intimacy and empathy towards the listeners. Often called we-ness, the sense of a being togetherness or a tacit inclusiveness among people is deep in Korean psyche. On the other hand, while the notion of self is common in Western society, there is no equivalent concept of the self in Korean. Although it is often translated as a 자기 or na, which literally means one's own body, the translation does not carry the same concept of the self in the West. This absence of the Western concept of the self and the deeply rooted collective we-ness of which the usage of uri is a telling example open up the possibility of another self who has no clear boundary against others, a porous self that is us, you, and me, the audience, in listening to the collective oral.
with its tacit inclusiveness, Uri as a porous self prepares us for what Zizek calls the as-if, or the leap of faith in the collective order. This as-if, or leap of faith, Zizek argues, is required for the emergence of a shared meaning in language. Without it, we cannot communicate at all. The subject can only break the deadlock of the chain of this endless referral in language by simply taking for granted, presupposing, acting as if we do mean the same thing, because there is no language without this leap of faith. And I'd say the same thing in listening. There's no listening without the leap of faith. Perhaps we are already engaging with this leap of faith, despite or perhaps because of this tyranny of language. We can also posit the porous Uri, with its being, togetherness in a shared oral experience, may allow us to stand on neither of the presupposes the hearing, listening planes, or the individual or collective oral planes, putting into practice a parallax listening, a term taken from the parallax view, which is an in-between stance, termed by Koizin Karatani. Just as a parallax view is exercised to assert the antinomy in the precious Kantian sense of the term as irreducible, conceive the point of radical critique of not as a certain determinate position as opposed to another position, but as the irreducible gap between the positions themselves, the purely structural interstice between them, Zizek says. The parallax listening rejects the short-circuiting or synthesis of the hearing-listening planes, or the individual and collective oral planes, and opens a new dimension that emerges in the gap between the oral, the sound, where we can listen together. So we've been in a rather deep rabbit hole for a while when I was posing for new questions regarding the collective oral listening and the issues and possibilities of porous self. So before I close my keynote, I would like to talk briefly about how an artistic project may be different from scientific projects. Our project, Future of Listening, is an art research project, and our ACC Sound Lab team are artists, not scientists. The difference between scientific approaches and artistic approaches to the same question is not in degree, but in kind. More specifically speaking, scientific approaches to a question may start with a hypothesis, and to prove or disapprove it, they collect various data through a series of experiments and determine whether the hypothesis was right or wrong by analyzing the data. So in this way, scientific research produces, adjusts, reproduces, and accumulates knowledge. Such a methodology of production and accumulation of knowledge has been perfected through a long period of trial and error. And such produced, reproduced, accumulated knowledge is a total heap of facts. This scientific methodology can be considered in the domain of relations, where the most important rule is causality, the cause, the effect. The bigger the elements in the domain get, the more necessary the hierarchy between these elements become to stabilize the domain. In the domain of relations, structure and stability are thus more crucial than ever. And towards this end, it is necessary to map the elements, all these facts, as smoothly as possible on a homogeneous space with no little deviation. There have been various critical takes on the ways in which science produces and accumulates knowledge.
Among them, perhaps those by Bruno Latour and Lacan might be most critical. Latour says scientific facts should be seen as a product of a scientific inquiry, and Lacan says science has no memory. On the other hand, art research could be in the domain of dynamics. The domain of dynamics consists not of the cause and the effect, but of the elements that behave in a series of interactions triggered by chaotic perturbations. In this domain, the amount of data is not really important, and rather than pursuing stability, it focuses more on embracing paradox. No wonder why it is so difficult to express art research with language, which is in the domain of relations, structure, and hierarchy. So when I think of this paradox in art research, it comes to my mind that there is a Korean word that is relevant to sound studies project like ours. It's called 득음. Its literal meaning is the acquiring of sound, but in traditional Korean music, it is often considered the highest level of achievement that one can have. So here I find the meaning of a 득 interesting. First of all, 득 is to acquire or to get. In particular, to end up getting something without or regardless of one's effort. Moreover, it means to conduct or perform an act of desiring, acquiring, grabbing, or something. It also has to do with being satisfied. So as such, this word 득 has apt for our project, Future of Listening. So while we make various efforts in acquiring sound, that is performing various acts of listening, but sometimes despite, and in other times, regardless of our effort, sound may come to us unannounced. And when sound appears to us, we should listen to it and be satisfied. Thank you. ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์ดร. ซุกจุงคิมนะคะที่ได้มาบรรยายในหัวข้อ Why do we need to ask about the future of listening นะคะ Porous and listening นะคะ Thank you very much. And now we have come to the half of this Day 1 Symposium. I would like to thank you all the speakers, Dr. โกมาตร จึงเสถียรทรัพย์ Dr. Suk-Jun Kim, and thank you all participants for today to join us on the first section. ค่ะแล้วก็ในช่วงบ่ายนะคะ